Halo semuanya, kembali lagi dengan saya Rizky Faujan. Sebelumnya saya pengen minta maaf kepada kalian karena saya beberapa minggu yang lalu belum bisa upload tentang vape. Entah itu tutorial, entah itu review liquid, entah itu coiling apa, pokoknya belum bisa lah. Kenapa? Karena device yang sering saya pakai untuk review liquid atau segalanya itu dipinjem sama saudara, dan kemarin waktu hari Minggu udah dikembalikan dan sekarang saya baru bisa membuat videonya. Oke, dan video kali ini saya akan memberikan tutorial cara firing atau menghisap vape yang benar dan tidak batuk-batuk, khususnya untuk kalian yang pemula. Oke, jangan menunggu lama, langsung saja kita mulai videonya sekarang. Let's go. Oke, beberapa item atau beberapa faktor yang harus kalian perhatikan saat pertama kali menggunakan vape. Untuk yang pertama dulu ya, untuk kalian yang pemula, kalian harus perhatikan beberapa faktor ini. Pemilihan liquid, terus tekanan baterai. Bukan tekanan baterai sih, tegangan baterai, watt yang digunain. Itu yang paling utama. Terus cara menghisapnya. Pertama kita pemilihan liquid. Untuk kalian yang pemula, saya sarankan untuk memakai liquid fruity atau freebase. Kenapa? Karena dalam kandungan liquid fruity itu mengandung rasa mint atau dingin. Biar nggak ngehit, kalau bahasa kitanya itu nggak ngehit di tenggorokan. Karena kalau pemula itu kaget. Jangankan untuk ngehit ya, untuk kena percikan dari koil yang dihasilkan pembakaran itu kadang kaget, batuk, kayak gitu kan. Terus setelah pemilihan liquid, yang selanjutnya adalah cara menghisapnya. Cara menghisap vape berbeda dengan cara menghisap rokok. Kalau menghisap rokok kan mungkin smooth dia, pelan, tapi kalau vape itu kencang, kurang lebih kayak gitu. Jadi sangat berbeda. Terus faktor selanjutnya itu kalian jangan tegang. Kenapa? Kalau semakin kalian tegang, semakin cepet batuk. Cobain dah kalau nggak percaya. Kalau kalian relax, santai, insya Allah dah. Kalau menurut saya nggak bakal batuk karena nggak tegang, relax. Terus yang selanjutnya, sekarang kita ini aja ya, obrolin aja dulu cara-caranya. Jangan langsung ke prakteknya, kita omongin dulu, nanti kita langsung praktek, oke? Terus selanjutnya, setelah pemilihan liquid, terus cara menghisap, terus nggak tegang juga, yang penting relax. Terus yang selanjutnya adalah kita coba simulasikan firing vape tanpa menggunakan vape ya. Pertama kita hisap dulu. Kita umpamakan ini sebagai RDA ya. Kita umpamakan aja dulu nih jempol kita sebagai RDA. Kita umpamakan dulu, jangan langsung ke RDA, biar pelemasan dulu lah, jadi biar nggak terlalu tegang. Pertama ada 2 trik. Yang pertama langsung dihisap, terus yang kedua kita buang dulu. Kalau yang dihisap itu langsung aja. Terus caranya tadi tuh, untuk ngisap vape itu kayak ini, kayak ngisep angin gitu. Kalau rokok kan cuma smooth ya, jadi kita praktekin aja. Nah, kita lakukan beberapa kali kayak gitu. Nah, terus yang selanjutnya kita buang terlebih dahulu. Langsung saja buang, tiup, lalu langsung hisap. Tiup, langsung hisap, kayak gitu. Terus kalau kalian sudah kayak gitu, kalian coba langsung menggunakan device-nya.
Device-nya apa aja, yang penting kalian jangan pegang dulu, bukan pegang dulu. Kalian jangan tekan dulu nih tombol firing. Terus satu lagi, tegangan yang kalian gunain jangan terlalu besar, sedang saja ya. Entah itu 60, entah itu berapa lah. Pokoknya kalian atur sedemikian rupa dan senyaman kalian. Oke? Lalu kalian coba firing, tapi dengan syarat kalian jangan tekan tombol firingnya. Kalian biasa hisap biasa aja dulu ya. Pertama yang pakai trik yang pertama dulu, yang dihisap langsung buang. Oke, langsung saja kita mulai, nggak ditekan dulu ya firingnya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi badannya nggak harus gini juga ya, biasa aja. Buang. Kalian lakukan beberapa kali, tapi dengan catatan kalian harus tenang, relax, nggak tegang ya. 1, 2, 3. Nah, seandainya kalian sudah, rupanya nih, gue nih udah lancar nih, udah nggak tegang nih, kalian boleh langsung sambil ditekan tombol fairingnya. Kita contohin ya. Santai, yang penting santai. Bismillahirrahmanirrahim. Yang penting santai, tenang, kuasai. Oke, gak boleh tegang, gak boleh panik. Satu lagi, kalau ada nih biasa percikan-percikan letupan panas tuh, buat kalian yang pertama wajar, karena ngeganggu, bukan ngeganggu sih, kaget. Intinya mulut kita kaget dengan percikan yang terjadi di dalam RDA. Nanti juga lama-kelamaan terbiasa. Oke, langsung pindah ke yang kedua, yang dibuang dulu lalu dihisap, buang lagi, atau kita hembuskan dulu, hisap, lalu kita buang. Triknya sama, jangan tekan tombol firingnya terlebih dahulu. Kita mulai ya. Kalian lakukan beberapa kali kayak gini. Nah, langsung kalian barengin sama ditekan tombol firingnya. Contoh ya, kayak gitu. Dibuang, lalu hisap, buang lagi. Contohin nih kayak gini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sambil ditekan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Santai, intinya kuncinya santai. Kalian nggak panik, nggak tegang. Insya Allah kalian cepat bisa firing vaping. Coba lagi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kayak gitu. Mau ulangin lagi ya. Satu kali lagi nih. Bismillahirrahmanirrahim. Buang dulu, hisap, lalu buang. Sambil ditekan tombol firingnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Yang penting santai, relax. Pokoknya insya Allah dah cepet bisa. Oke, sekian dulu video dari saya. Bila ada yang terlewat, kurang, atau apalah, pokoknya bisa kalian komen di bawah ini, oke? Yang sudah support channel saya ucapkan terima kasih banyak. Dan bagi kalian yang belum support channel saya, segera support channel saya dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Oke, biar saya lebih termotivasi lagi untuk membuat video-video yang lebih menarik dan enak untuk ditonton. Oke, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.